Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu ya guys. OTW mancing belut di malam hari ya. Mudah-mudahan dapat jackpot. Nanti lanjut lagi ya. Oke, di sini joki. Itu sudah ada yang makan. Ini penampakan lubangnya. Mantap sekali lubangnya ya. Gak tahu ini isinya. Cobaan ketiga guys, disambar. Wah, ini tangannya belah dituan Belutnya bandel anjir. Bandel ini belutnya, aduh. Gak tahu ini jackpot apa tidak. Kayak nama jackpot ini mah. Ini kita cuman berdua joki-joki, gak tahu itu kemana. Oke bat. Iya, pelan-pelan dia betulnya sikat aja lah. Benang atuh, bismillah lah. Dapat ini. Dapat, coba ditekuk. Aduh, Dapat. ditekuk. Dapat. Ditekuk. Siap. Jackpot ini kayaknya guys, soalnya dari tarikannya ini. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya coba batu gali ya. Udah keluar. Keluar mantap. Lihat. Babon men. Nempel guys, nempel guys. Aduh, kalem. Mantap, ini tarikan dari Joki Adit ketiga ya. Strike ketiga. Oke, salam satu hobi, salam belut gali pokoknya. Oke guys, ini di sini umpan saya sendiri sudah dimakan. Semoga dapat guys. Semoga dapat, soalnya aduh, ini mah bukan burung lagi, setilu kali mah tuh. Semangat aja. Yang disikat tuh nih berarti. Yang dadaknya. Mantap Sikat. Gimana? Anjir, eta. Mantap, lumayan. Dapat juga guys. Mantap lah. Guys, ini ada lubang barusan buatnya nolol keluar. Kita saksikan ceplokannya. Yang saya ini guys. Iya guys tuh. Dia nolol kecil nggak lompat soalnya. Wah, lompat atau jauh. Tuh, aduh, itu nyangut. Mas nyangut tuh. Ya, curangnya nyangut, gitu teh dibetot. Masih bersama joki ini, joki handal. Aduh, mantap pokoknya mau menang 10. Masih dengan tarikannya ini, mantap. Tuh, truk ya. Di sini dan ada truk kan? Udah. Oi, ulah kajarau, oi. Sikatlah, bismillahirrahmanirrahim. Dapat tuh? Pangit lah. Langsung ditekuk biasa. Tekuk. Aduh. Ngelawan letiki kemana? Ngeras letikinya. Aduh, eta nolol Aduh, mantap Anjir, mantap. Gimana? Cengat. Mantap pokoknya mah guys, mantap. Ikutin keseruannya seperti guys, ini belutnya tidak bandel, keluar deh. Kita saksikan ya sambarana seperti apakah dia. Aduh, melepot melepot. Nah, keluar dia. Terus tadi nih nama ceplok sih. Jang tong sok api-api jang. Wah, dia keluar lagi guys. Keluar lagi ya, mantap tuh. Tuh, belutnya guys. Seberasa apa? Ternyata kecil guys. Kecil guys, tapi ini aduh ngalonnya nggak pun nama. Cengat. Cengat lah, benangkan lah tuman buat itu mah.
Si kana can apalin harga minyak naik ya bro. Sana kena rahang sih kan buat gitu. Maju dulu teh. Itu terus keluar itu teh, tapi mau nyangut. Woi. Wah, itu keluar guys. Kayak Gunung Merapi guys itu keluarnya. Aduh, seplokan. Sikat. Dapat Iya, ngait guys. Ngait lah, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Aduh. Tapi aya ngonodot namanya. Aduh. Duh, tewak euy. Tewak eta mah tewak. Aduh, menang sok ngalonyeng atuh tita tadi. Mantap, ini dari tarikan dari Joki Bonot. Salam satu hobi, salam belut gali. Guys, ini tadi nggak direkam ya, soalnya ini langsung disambar. Oh, jokinya udah dulu sponsor. ML ini nggak kameramen nggak dikasih, aduh culah sekali ini mah. Ini joki Adit udah dapat, ini juga udah dapat, tapi nggak sempat kerekam soalnya jauh sekali. Masih ditarik guys. Ini enggak. Ini sini cepat. Kameramen. Aduh, lumayan guys. Anjir, lu tadi di akalan tadi guys dari Joki Bonot. Berarti gue di sponsor ku MLD. Gila teuing guys, iya tuh. Kuning sekali ya. Besar bule lagi. Aduh. Pokoknya mah ulah hilap, like, komen, jeung subscribe na channel ini biar tambah semangat dan tambah maju. Mantap. Salam satu hobi, salam belut gali. Ini kita baru dapat segini nih. Soalnya baru datang rakna ini si babuan bieu. Alhamdulillah daet euy. Masukin ya. Semoga dia berkembang biak. Di sini. Bagusur euy. Mantap ini. Lubangnya kecil ya, tapi gak tahu ini isinya. Ini teh bitus aja. Sudah close ya. Sikat. Guys. Tadi dong belut. Satu sopan nih kepencaan nih. Balaga pisan euy, jokina ieu mah. Lubangnya guys, mantap ya. Aduh, iya guys. Ngait ieu mah guys. Salam satu hobi, salam belut gali ini mah. Pergerakan lu sudah digerakin nih ya. Soalnya cuaca Beko guys tuh, aduh. Cuacanya masih mendung ya. Eta nih. Aduh, kita penampakan guys. Lumayan lah sih gitu ya. Tapi udah montok. Ini dari Joki Babon, ini masih bersama Joki Babon. Si ini aduh korang nak. Kita masukin ya. Ceret di kain. Aduh, ceret gila tipis. Biting. Kita ngacelang tong sok babalagaan gitu lah. Dimasukin ke korang. Alhamdulillah dapat lagi. Oke, lanjut. Kita lihat ya. Realita. Itu palanya guys. Palanya ya keluar. Anjir besar euy, badag euy. Babon euy eta mah. Babon koneng kitu euy. Banot eta ngajetruk eta mah. Pas nu tadi ikat. biji ini tidurnya tuh.
buntutnya. Kayaknya lagu rumah tuh nah. Serap banget serap banget. Nah guys ini. Nah, Menurut lagi guys, ini kayaknya sidat guys. Soalnya makannya kayak sidat dijetruk-jetruk gitu tuh. Mudah-mudahan sidat ya. Si bolak balik itu kira kira trak kayak garang kopi tuh benar. Sidat jadi guys, ini mah 2 kilo 2 kilo pupur udulan. tak ikan ya. Aduh ternyata belut euy. Belut euy. Belut euy, tapi lumayan badag euy. Kira mana? Gak hanap. Ini dari uraknya Pusaka Majapahit. Oke, lanjut lagi. Ya guys, ini lubangnya di atas, di dekat tapak suku. Ayo liang. Buat langsung guys. Ini pakai urak saya ya. Selenyap. Silenyap ya. Pakai parang goyang. Parang goyang ini, selalu goyang. Umpanya kita pakai impun si kecil. Pokoknya apa? Kedehem-hem itu tuh. Detik tuh belutna. Detik. Digusur teh belutnya, aduh aing. Sikat sekali kan. Sikat. Nah. Beunang ku sanya apa geus gitu kan mah. Sikat. Udah euy. Dah, ceceh dah, badan. Aduh, tuh, si Cena euy. Aduh. Udah paker. Nah, buntut noe ya. Jadi kita coba pakai buntut teh. Ekor. Ekor. Orang mana ini? ekor impun ya. Coba. Itu bilangna. Coba keluarin. Mau dikeluarin kan wat euy. Keburu nyantok, guys. Nah, Kuat pokoknya. Sikat itu. tong waka tong lah tong tak digusuran tong beunang geus itu mah. Ya, sikat dong. Tong waka tong lah. Sok, nurut sekali kan mata tas. Sikat. Ya cek aing ge. Alah, gadohanap euy. Gadohanap, bulu tewat gadohanap eta, gadohanap. Ya euy. Aduh. Ada ngasuk euy, bulu euy. Dia kan gadohanap dong. Gadohanap euy, guys. Aduh. Mual guys, mual. Aduh, nah eta teh beuteung nusuk balaga. Beunang nih, guys. Gadohanap selenyap. Yo pangukakeun euy joki-joki yo urangna soalna info ya salah. Ieu joki eta aduh. Parem mape dong. Ngaruh lapis aduh. Parem mape. Ini baterai tukang ya. Aduh aing mah ini mereja eta belut ih.